Donc je suis Phédron, qui tombe follement amoureux de Planésie, et mon esclave veut me ramener à la raison, puisqu'il n'est pas d'accord avec cette relation. Mon cœur, il n'est pas raisonnable que celui qui m'aime soit loin de moi. Palinure, Palinure, Parle! Pour quelle raison appelles-tu Palinure? elle est charmante. Trop charmante. Je suis un dieu. Non, pas du tout. Tu es un homme et qui ne vaut pas grand-chose. Qu'as-tu vu? Ou que verras-tu de plus comparable au dieu? Je vois que tu vas mal et cela me fait mal. Tais-toi, contrarieur. C'est se tourmenter à plaisir que de voir celle qu'on aime sans profiter de l'occasion. Son reproche est juste. Il n'y a rien que j'ai plus vivement, plus longtemps désiré. Tiens-moi donc, prends-moi dans tes bras. C'est cela même ma raison de vivre. Puisque ton maître t'interdit de me voir, je te fréquente en cachette. Il me l'interdit? Non, il ne peut pas me l'interdire, il ne me l'interdira pas. À moins, bien sûr, que la mort ne rompe les liens qui unissent mon cœur à toi. Ah, je ne puis m'empêcher de le dire. Mon maître a tort. C'est bon, bien sûr, d'aimer un petit peu et raisonnablement, mais pas d'aimer à la folie. Quant à aimer hors de toute mesure, c'est de la démence pure et simple. Mais c'est pourtant ce qu'il fait. Que les rois gardent leur royaume. Et vous riches, vos richesses. Gardez vos honneurs, vos combats, vos batailles, pourvu que vous ne soyez pas jaloux de moi. Gardez tout ce qui vous appartient. C'est fichu. Je vois que tous deux se meurent d'amour. Ils sont aussi fous l'un que l'autre. Voyez-vous comme ils s'enlacent? Ils ne se trouvent jamais assez serrés. Allez-vous finir par vous décoller? Je suis Kaïdamat et je vais faire la fête chez mon bon copain Philolakès. Et heureusement que la courtisane Delphi est là parce que je suis quand même assez libre. Maintenant, j'ai fait la fête chez Philolakès, on m'accueillera de la joie et la bonne humeur. Est-ce que je te sens bourré? Tu es toujours dans cet état. Veux-tu que je t'embrasse et que tu m'embrasses? Si cela te fait plaisir, je veux bien. Tu es charmante. Conduis-moi, s'il te plaît. Fais attention à ne pas tomber. Appuie-toi sur moi. Tu es mon petit œil. Je suis ton bébé, mon miel. Fais seulement attention à ne pas tomber dans la rue avant d'arriver au lit qui nous attend. Laisse-moi tomber. Je te laisse, mais si tu tombes, tu ne tomberas pas sans que je ne tombe aussi avec toi. Quelqu'un nous ramassera bien tous les deux. Cet homme est bourré. Tu dis que je suis bourré? Donne-moi la main. Moi, je ne veux pas te voir par terre. Tiens-moi. Courage, viens avec moi. Mais où je vais, moi? Est-ce que tu le sais au moins? Je sais, ça vient de me revenir à l'esprit. Je vais à la maison faire la fête. Voilà, c'est ce que tu dis. Je sais, je m'en souviens à présent. Y a-t-il quelqu'un ici? Je suis là. Yeah, Philolakès, le plus cher de tous les hommes. Que les dieux te protègent. Prends place à table, Kaïdamat. Je suis un esclave et j'arrive chez mon maître qui fait une fête. Et je sème la pagaille car je lui annonce que son père arrive. Super, de victuailles sont là, voici Tragnon qui revient du port. Philolakès! Qu'y a-t-il? Nous sommes tous les deux, toi et moi. Tu dis à quoi, toi et moi? Nous sommes perdus. Comment cela, perdu? Ton père est là. Qu'est-ce que tu me racontes? Nous sommes fichus, ton père est revenu, te dis-je. Où est-il, par pitié? Il est ici. Qui dit cela? Qui l'a vu? Moi, de mes propres De yeux. tes propres yeux? Puisque je te le dis. Si tu dis vrai, je suis mort. Pourquoi est-ce que j'irais mentir? Que vais-je faire maintenant? Fais vite débarrasser cette table. Mais qui est-ce qui dort là? C'est Kaïdamat. Delphi, réveille-le. Kaïdamat, réveille-toi. Mais je ne dors pas. Donne-moi à boire. Ce n'est pas le moment. Le père de Philolakès est rentré de voyage. Eh ben, bois sa santé. Oh, je ne m'inquiète pas pour sa santé. Tout simplement, je suis perdu. Mon père est de retour. Il est de retour. T'as qu'à lui dire de repartir. Allons bon, voilà qu'il se rendort. Réveille-le. Vas-tu en fait te réveiller? Je te dis que mon père sera là d'un instant à l'autre. Mon père, dis-tu? Passe-moi une chaussure que je vais chercher les armes. Par police. Tuez-moi, ton père. Je suis perdu, je suis mort. Tais-toi. Je montrerai bien quelque chose pour apaiser l'orage. Seras-tu content si non seulement je réussis à empêcher ton père d'entrer à l'intérieur, mais encore à le faire fuir à toutes jambes? Allez, cachez-vous tous dans la maison, ne faites aucun bruit et laissez-moi faire. Alors moi, je suis une courtisane, Gymnasie, et je suis exploitée par ma mère qui est proxénète. Et je vais essayer de savoir ce dont souffre notre courtisane, Sélénie.
Il faut bien, maman, que je me conforme à ta volonté. Ma volonté, ce serait que jamais tu ne vieillisses comme moi et que tu gardes toujours la fraîcheur de tes 20 ans, afin de ruiner un grand nombre d'hommes et de m'enrichir, moi ta mère, sans me coûter jamais rien. Je ferai de mon mieux, mère. Mais dis-moi, ma chère Sélénie, nous sommes là à bavarder et jamais je ne t'ai vue aussi triste. Pourquoi as-tu perdu ta belle joie de vivre? Tu es toute pâle. Dis-nous ce qui ne va pas et comment nous pouvons t'aider. Et ne pleure pas, tu vas me faire pleurer aussi. Ah, ma pauvre Gymnasie, je suis au supplice, je suis malade, je dépéris. Mon âme me fait mal et mes yeux me font mal et ma souffrance me fait mal. J'ai une maladie du cœur. Comment cela, du cœur? Tu as un cœur, toi? Dis-le-moi, je t'en prie, car tous les hommes me disent que je n'en ai pas et que toutes les femmes sont comme moi. Je ne sais pas si j'en ai un ou non, mais ce que je sais, c'est que ça me fait mal à l'emplacement du cœur. Je comprends, cette pauvre fille est amoureuse. Amoureuse, tu crois? Aimer est-il donc si amer? Mais oui, bien sûr, l'amour est tout miel et tout fiel à la fois. De la douceur de l'un, il nous donne à peine le goût, mais de l'amertume de l'autre, il nous abreuve à satiété. Ah, ma chère Gymnasie, comme tu sais bien décrire le mal qui me consume. Si seulement je voyais venir le médecin qui seul peut me guérir. Il viendra, j'en suis sûre. Il viendra. Que ce mot est lent quand on aime. Pourquoi pas il vient? Folle que j'ai été. Pourquoi a-t-il fallu que je m'attache à lui seul et que je rêve de passer avec lui toute ma vie? Mais voyons, ma petite Sélénie, c'est bon pour une bourgeoise d'aimer un seul homme et de le garder toute sa vie une fois qu'on l'a épousé. Mais pour une courtisane, c'est différent. Elle ressemble à une ville à qui, pour subsister, il faut un grand nombre d'hommes. Ce qu'il faut, vois-tu, c'est faire semblant d'aimer. Car si tu aimes pour de bon, alors là, c'est fini. Tu ne penses même plus à ton intérêt car tu ne vois plus que celui du garçon. Je suis Mercure, fils de Jupiter. Jupiter s'est transformé en Amphitryon pour pouvoir passer la nuit avec la femme d'Amphitryon. Je me suis transformée en sosie pour l'esclave d'Amphitryon. Mais le problème, c'est que Sosie revient. Je dois alors le convaincre que c'est moi Sosie et que lui n'est pas le vrai Sosie. Jamais de ma vie tu n'empêcheras que je sois Sosie. Et toi, tu m'empêcheras pas d'être moi-même et d'appartenir à notre maître. Ce type ne va pas bien. Ce que tu viens de dire, c'est à toi que ça s'applique. Quoi? Je ne suis pas Sosie, l'esclave d'Amphitryon? Est-ce que notre navire ne m'a pas mené ici, cette nuit, du port Persique? Est-ce que mon maître ne m'a pas lui-même envoyé ici? Ne suis-je pas debout devant notre maison? N'ai-je pas une lanterne à la main? Ne suis-je pas en train de parler? Ne suis-je pas éveillée? Et ce type-là, ne m'a-t-il pas roué de coups? Qu'est-ce que j'attends pour entrer dans notre maison? Quoi, votre maison? Oui, bien sûr. Non, non. Tout ce que tu as dit, ce n'est qu'un tissu de mensonges. C'est moi qui suis Sosie, esclave d'Amphitryon. En effet, notre bateau est parti cette nuit du port Persique et nous avons pris d'assaut la ville où régnait Térélas et nous avons défait les légions des Téléboins et Amphitryon en personne a tué de sa propre main Térélas dans le combat. J'en viens à douter de moi-même quand je l'entends parler de la sorte, car celui-ci évoque tous les faits qui ont eu lieu là-bas. Mais d'où a-t-il su cela? Mais maintenant, je vais bien l'attraper. Ce que j'ai fait tout seul, sans témoin sous la tente, il ne pourra jamais pouvoir me le dire. Eh bien, si tu es vraiment Sosie, pendant que la bataille faisait rage, que faisais-tu sous la tente? Si tu me le dis, eh bien, je m'avoue vaincu. Il y avait une jarre de vin. J'ai rempli un pichet. Il est sur la voie. Et ce vin, je l'ai avalé tout pur, tel qu'il était sorti du sein maternel. C'est vrai que là-bas, j'y ai vidé un pichet de vin pur. C'est à croire qu'il était caché dedans. Alors, tu es convaincu maintenant que ce n'est pas toi Sosie? Mais qui suis-je si je ne suis pas Sosie? Pourtant, quand je l'examine, c'est mon portrait craché. Même chapeau, même vêtements, le pied, la jambe, la taille, les cheveux, les yeux, la bouche, le menton, la joue, le cou. Tout y est, tout. C'est un autre moi-même. Il n'y a pas de ressemblance plus ressemblante. Je joue le rôle de Cléon et je vais faire avouer à l'Iconide son vol, mais lui il vient pour me dire qu'il a mis enceinte ma fille, ce qui crée un quiproquo. Comment as-tu eu l'audace de toucher à ce qui ne t'appartient pas? Que veux-tu? Le mal est fait. Impossible d'y rien changer. Les dieux sans doute l'ont voulu, car sans leur volonté, la chose ne serait pas arrivée sûrement. Mais les dieux aussi ont voulu, j'imagine, que je te fasse crever chez moi sous le carcan. Ne dis pas cela. Qui t'a permis d'y toucher? Elle était à moi.
C'est la faute du vin, de l'amour. Tu ne manques pas d'audace. Tu oses venir me tenir pareil discours, monstre d'impudence? Si pareille excuse était recevable en droit, nous n'aurions qu'à aller publiquement en plein jour arracher aux dames leurs bijoux. Et si nous en y étions pris, nous serons quittes pour dire « c'est l'ivresse, c'est l'amour. Le vin et l'amour sont à trop bon marché. » Si l'ivrogne et l'amant ont toute licence de se laisser impunément passer tous leurs caprices. Mais je viens de moi-même te supplier de me pardonner ma folie. Je n'aime pas ces gens qui s'excusent après avoir mal fait. Tu savais qu'elle ne t'appartenait pas. Il ne fallait pas y toucher. Eh bien, puisque j'ai osé y porter la main, je ne chicane point et ne demande qu'à la garder, de préférence à tout autre. À la garder, malgré moi, quand elle est à moi. Je ne prétends pas l'avoir malgré toi, mais j'estime qu'elle doit me revenir. Toi-même, Clion, dans un instant, tu admettras qu'il faut qu'elle me revienne. Et moi, dans un instant, morbleu, je te traînerai devant le prêteur et te faire un procès si tu ne me rends. Si je ne te rends? Le bien que tu m'as volé. Moi, j'ai volé ton bien? Ou donc, que veux-tu dire? Que Jupiter te protège, aussi vrai que tu l'ignores. À moins que tu ne me dises toi-même ce que tu me réclames. Ma marmite d'or, voilà ce que je te réclame. Celle que tu m'as volée, de ton propre aveu. Moi, je n'ai rien dit ni rien fait de semblable. Je vais jouer Phèdre. Je suis une femme mariée à Thésée. Il est parti, mais il n'est pas encore revenu. Et entre-temps, je suis tombée amoureuse de son fils, Hippolyte, et je m'apprête à lui révéler mon amour, malgré le fait que ce soit un amour incestueux. C'est bien de ton amour pur pour Thésée que tu te déchaînes? C'est bien cela, Hippolyte. J'aime les traits de Thésée, ceux d'autrefois qu'il porta jadis, jeune homme, lorsqu'une première barbe marquait ses joues immaculées, et qu'il vit la sombre demeure du monstre de Knossos, et qu'il recueillit les longs fils sur sa route sinueuse. Comme il resplendit alors, des bandelettes avaient pressé sa chevelure, et une pudeur rosée teignait son tendre visage. Il y avait, sur ses muscles souples, de solides renflements. C'était le visage soit de ta chère Phébé, soit de mon cher Phébus. Ou plutôt le tien, tel oui, tel il fut quand il plut à son ennemi. C'est ainsi qu'il tint sa tête élevée. C'est en toi davantage que se reflète son charme sans après. En toi, ton père tout entier, et pourtant, quelques parties de ta mère farouche composent à égalité ta beauté. Sur ton visage grec apparaît la dureté Scythe. Si tu avais pénétré avec ton père la mer de Crète, c'est pour toi plutôt que notre sœur aurait filé ses fils. Toi, ma sœur, en quelque endroit du ciel étoilé que tu brilles, je t'invoque pour une cause identique. Une seule maison s'est emparée des deux sœurs. Toi, c'est le père, mais moi, c'est le fils.